Alhamdulillahi Rabbil Alamin, hamdan lima asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa wa araja bihi bisuhbati Jibril amin ila samawatil ulya wa arahu min ayatihi al-azimatil kubra wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah dzul asmaul husna was sifatil kamilatil uzma wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uth ila an-nasi kaffatan bisyari'atil gharra taballagha risalata rabbi faman ittaba'a hudahu la yadhillu wa la yashqa. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba nahjahu al-asma wastamsaka bi urwatihi al-wuthqa amma ba'd. Al-mukarram wal muhtaram sahibul fadilah wal maram Al-Syekh Ja'far bin Muhammad Tumaih kal-muhadir fi hadhihi al-fursah aqulu lahu marhaban ahlan wa sahlan bil karam zadil dara anwarun wa salam ya dhuyufan halla bina nuruhum zadal hubbu wa zadal ihtiram jituhuna bidin min qalbikum fastamarrat farhatuna fil maqam antumul khair wa ahlul karam antumun nur lana bainal anam falakum syukrun minal qalbi wa fihi da'awatun bil muna fi kulli am rabbana ij'al liqa'ana da'iman bil widadi wal hubbi la lil khisam wa kadzalik murafiquhu wa mutarjimuhu al-mukarram al-mubajjal al-Qiyai Zahbari Ilsi Samahatul Raisati Mu'assasat Darul Fikri Al-Ustadzah Elia Busra wa kadzalik Samaha Rais Madrasah Al-Ibtidaiyah Al-Islamiyah Al-Ustadz Rizki Wahyu Saputra wa jami' majlisul asatidah wal ustadzat al-a'izzah wa kafah awliya'i talabah al-ajibah. Ayyuhal hudurul kiram, badi nashkurullah subhanahu wa ta'ala ala jami'i ma anna 'alaina min ni'amihi al-jazilah allati la yusi 'adabaha wa la ya'rifu madaha illa hu haythu kunna bi hadhihi an-ni'am nasbatu an najtami'a fi hadha al-majlis as-saghir wa fi al-fursah al-thamina wa fi hadhihi al-munasabah al-maymuna bi dhikra Isra wa Mi'raj an-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, baiklah kami berdiri di sini selaku pembawa acara pada kegiatan hari ini. Izinkan kami membacakan silsilah atau runtutan acara pada pagi hari ini. Yang pertama, pembukaan, dan disusul acara yang kedua yakni qira'atu ma tayassara minal Qur'an, dan acara yang ketiga al-muhadharah, dan yang terakhir adalah al-ihtidam bil doa. Baiklah hadirin dan hadirat rahimakumullah, marilah kita buka acara pada pagi hari ini dengan pembacaan surah Al-Fatihah. Semoga dan mudah-mudahan acara ini acara nantinya berjalan dengan lancar. Amin amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah wa ala ma nawasaluna salihun bisri suratil Fatihah.
Terima kasih kami sampaikan wanantaqil ila arba'in min azani ala wa huwa qira'atu ma tayassara min al-Qur'an alladhi sayaqra'u baina aydikum al-akhirul khalis. Acara yang kedua adalah pembacaan ayat suci Al-Quran yang mana hal ini akan dibacakan oleh Ananda Nurkhalis. Kepadanya kami persilahkan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Baiklah hadirin dan hadirat rahimakumullah, tibalah kita pada acara inti pada hari ini, yakni al-muhadarah atau ceramah agama yang mana hari ini akan disampaikan oleh Al-Syekh Ja'far bin Muhammad Kubri yang datangnya dari Hudaydah Yaman dan yang akan diterjemahkan oleh Yang Mulia Kiai Zahbad bin Baduri alaihima falyatafaddal ma'dzura. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Subhanaka la fahma lana illa ma fahhamtana innaka antal jawadul karim. Thumma amma ba'd. يقول ربنا تبارك وتعالى والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات تواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Beliau Syekh Ja'far Muhammad Tumaih Al-Alwan memulai ceramahnya dengan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala dan berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian membaca doa-doa yang biasa dibaca ketika ingin menyampaikan nasihat dan ceramah. Kemudian beliau memulainya dengan membacakan surat dalam Al-Quran, wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. ويقول النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ومن اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله فيمن عنده كما قال عليه الصلاة والسلام. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadisnya, tidaklah suatu kelompok berkumpul di rumah dari rumah-rumahnya Allah Subhanahu wa taala, kemudian mereka berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala menurunkan kepada mereka ketenangan, kemudian diberikan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala dan disebut-sebut mereka di sisi para malaikat. ونحن اليوم اجتمعنا في هذا المكان لإحياء ذكرى من الذكريات التي حصلت لخير البريات محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Kita berkumpul pada pagi hari ini untuk bersama-sama memperingati suatu peristiwa daripada peristiwa-peristiwa yang terjadi kepada sebaik-baik makhluk, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam jaa ila hadhihi al-ummah bil rahmatil muhdah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam datang ke dunia ini sebagai rahmat yang dihadiahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk alam semesta. Faqala Allah Ta'ala wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidaklah aku utus engkau kecuali sebagai rahmat untuk alam semesta. Ja'a ila ummatihi bi hadhihi ar-rahmah walakin fi bidayat al-Islam lam yatalaqqa al-qabul bal aduhu wa taraduhu wa sharratuhu sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang dengan rahmat ini, akan tetapi di permulaan dakwahnya, di permulaan Islam, beliau tidak mendapatkan penerimaan daripada kaum jahiliyah. Akan tetapi yang beliau dapatkan adalah sakit, penyiksaan, pencelaan dan lain sebagainya. فخرج صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم من مكة إلى الطائف يبلغهم هذه الرحمة
فخرج صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ويقول ما أفقت إلا وأنا بقرن الثعالب. يقول عائشة ما أفقت إلا وأنا بقرن الثعالب. منطقة هناك في الطائف جبل اسمه قرن الثعالب. أغمي عليه من شدة الإرهاق ومن شدة الرجل. أغمي عليه صلى الله عليه وسلم فلم يفق إلا بهذا المكان قرن الثعالب. Sampai-sampai beliau ketika mendapatkan lemparan batu, beliau pingsan. Beliau mengatakan Rasulullah SAW, aku tidak sadar dari pingsanku sampai di suatu tempat yang bernama Qarnul Ta'alib. Jadi beliau mendapatkan lemparan batu daripada penduduk Taif sampai beliau pingsan dan tidaklah beliau sadar kecuali ketika beliau sampai di daerah yang bernama Qarnul Ta'alib. فجاء إليه جبريل ومعه ملك الجبال فقال يا رسول الله إن الله قد سمع قولك وسمع ما ردوا به عليك قومك. Kemudian malaikat Jibril datang kepada Rasulullah bersama seorang malaikat. Kemudian mengatakan kepada Rasulullah SAW, sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala telah mendengar kabar tentang engkau dan apa-apa yang dikatakan oleh kaummu. وهذا ملك الجبال فأمره بما شئت الذي تريد. Kemudian kata malaikat Jibril, ini malaikat yang bersamaku adalah malaikat penjaga gunung, maka perintahkanlah apapun yang kau kehendaki kepadanya. فسلم عليه ملك الجبال وقال يا رسول الله لو أردت أن أطبق عليكم الأخشبين لفعلت. الأخشبين جبلين ما بين مكة وطائف. Kemudian malaikat penjaga gunung itu berkata kepada Rasulullah SAW, ya Rasulullah, apabila engkau berkehendak, aku akan mengangkat dua gunung yang disebut dengan Al-Akhshabain antara Taif dan kota Makkah. Malaikat itu menawarkan untuk mengangkat gunung tersebut dan menimpakannya kepada penduduk Taif. Faqala sallallahu alaihi wasallam, inni uridu an yukhrij Allah min aslabihi man ya'budu Allah wa la yushriku bihi syai'an. Akan tetapi Nabi Muhammad SAW berkata, yang aku inginkan adalah semoga Allah Subhanahu Wa Taala mengeluarkan dari sulbi mereka orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. فرد عليه جبريل عليه السلام وقال صدق من سماك الرؤوف الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Kemudian malaikat Jibril merespon, benar, dan yang telah memberimu nama Ar-Ra'ufur Rahim. Kemudian beliau membaca wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidaklah aku utus engkau kecuali sebagai rahmat untuk alam semesta. Huna ba'da hadhihi al-hadithah كأن رب العزة والجلال يقول له يا حبيبي يا محمد إن لم يستقبلك أهل الأرض فسيستقبلك أهل السماء. Kemudian setelah peristiwa itu, peristiwa Taif, Allah Subhanahu Wa Taala seakan-akan mengatakan kepada Nabi Muhammad SAW, wahai kekasihku, apabila penduduk bumi tidak menerimamu, maka ketahuilah penduduk langit akan menyambutmu dan menerimamu. فحدثت في مثل هذا الشهر في الليل 27 من هذا الشهر شهر رجب الأصم أو الأصم كما يسمونه العلماء، أن يصب الله بالخير صبا. Maka terjadilah peristiwa Isra Mi'raj di bulan ini, yaitu bulan Rajab, di tanggal 27. Nama Rajab itu sendiri para ulama mengatakan sebagai Rajab Al-Asad dan Rajab Al-Asam. Dinamakan sebagai Rajab Al-Asad karena banyaknya kebaikan-kebaikan yang Allah Subhanahu Wa Taala limpahkan pada bumi ini. فحدث حادثة الإسراء والمعراج في مثل هذا الشهر في ليلة 27 منه. Terjadilah peristiwa Isra Mi'raj di bulan ini pada tanggal 27 Rajab. فأسري بنبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم من مكة المكرمة إلى بيت المقدس. Kemudian diperjalankan di waktu malam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa di Palestina.
Nasallallahu ta'ala an yuhammilna al-masjid al-aqsa min aydihim. Semoga Allah Subhanahu wa taala membebaskan kota Palestina khususnya Masjid Al-Aqsa daripada tangan-tangannya orang-orang Yahudi. ثم في ذلك المكان صلى بالأنبياء إماما صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Kemudian ketika Rasulullah sampai di Baitul Maqdis, beliau salat bersama para nabi Allah Subhanahu wa taala. ثم أعرج به إلى سدرة المنتهى. Kemudian beliau dinaikkan sampai ke Sidratil Muntaha. قطع السبع السماوات السبع الطباق ومعه جبريل. Beliau melewati 7 lapis langit, 7 tingkatan langit dan dibersamai oleh malaikat Jibril. Hatta wasala ma'ahu ila qabl Sidratil Muntaha. Sampai beliau tiba di tempat sebelum Sidratil Muntaha. Thumma hunaka taraka. Ala idza ya Rasulullah anta taqaddam bi nafsi. فقال له نبينا محمد صلى الله عليه وسلم يا جبريل يا أخي يا جبريل أهنا يترك الخليل خليلا. Di tempat itu tiba-tiba malaikat Jibril berhenti dan mempersilahkan Nabi Muhammad untuk melanjutkan perjalanan. Kemudian Rasulullah SAW bertanya kepada malaikat Jibril, apakah di tempat ini seorang kekasih dan teman akan meninggalkan kekasih dan temannya? فقال له جبريل يا رسول الله أنا لو تقدمت لاحترقت من أنوار الإلهية وأنت يا رسول الله لو تقدمت لاحترقت. Kemudian kata malaikat Jibril, ya Rasulullah, aku apabila melewati batas ini, aku akan terbakar dengan cahaya Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi engkau apabila melanjutkan perjalanan, engkau tidak akan terjadi apa-apa padamu. Idzan Nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam وصل إلى مكان لم يسله لا نبي مرسل ولا ملك مقرب. Berarti Nabi Muhammad SAW telah sampai kepada suatu tempat di mana tidak ada seorang nabi pun bahkan seorang malaikat pun yang pernah sampai kepada tempat itu. وهنا عندما أكرمه الله تعالى من المكرمات الكثيرة وأراه الجنة رأي العين ومن المكرمات التي خص بها حبيبه محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Di sana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapatkan kemuliaan, keistimewaan dari Allah Subhanahu wa taala, diperlihatkannya surga dan banyak sekali keistimewaan dan kemuliaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ثم عاد النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم إلى قومه فأخبرهم أنه أسري به إلى بيت المقدس. Kemudian beliau kembali ke kaumnya ke kota Makkah. Sampainya di sana beliau mengkabarkan apa yang telah terjadi kepada beliau dari peristiwa Isra tersebut. Walau yukhbiruhum awalan annahu bu'iyya bihi ila sidratil muntaha. Pada mulanya beliau tidak memberitahu mereka bahwasanya beliau naik ke atas langit sampai ke Sidratil Muntaha. Wala ma'adalik bimu'lim masafah ma baina al-Masjid al-Aqsa wal Masjid al-Haram ma sadaqu bal la kadzabu. Kemudian karena jauhnya jarak antara Masjidil Haram dan Masjidil Aqsa, ketika mereka mendengar dan memikirkan, maka mereka tidak mempercayainya, bahkan mendustakannya. Allah Subhanahu wa taala arada an yukrima nabiyya. Wa kuffar Quraisy qalu muta'ammidin, idza anta dhahabta ila Masjidil Aqsa, idzan ukhbirna bi nawafil Masjidil Aqsa. Kalau begitu, karena mereka tidak percaya kepada Nabi Muhammad, Allah Subhanahu wa taala memberikan kemuliaan kepada Nabi Muhammad, sehingga ketika mereka meminta dan bertanya kepada Nabi Muhammad, kalau memang engkau pergi ke Masjidil Aqsa, coba kasih tahu kita, ada berapa jendela-jendela yang ada di Masjidil Aqsa. فهذا من التعجيز لأن النبي صلى الله عليه وسلم ذهب إليه ليلا أصلا وهي وقت قليل كان في المسجد الأقصى، فكيف له أن أول يرى المسجد الأقصى ونوافذه ثم وفي الليل وفي وقت يسير وأرادوا أن يعد له ويخبرهم كم عدد النوافذ في المسجد الأقصى وقتها. Dan ini sesuatu yang tidak mungkin karena beliau bepergian dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa di waktu yang sangat singkat, itu pun di waktu malam. Tidak mungkin Rasulullah SAW bisa mengetahui secara detail keadaannya Masjidil Aqsa. Akan tetapi Rasulullah
Allah Subhanahu wa taala menampakkan di depan Nabi Muhammad ra'yain, langsung dilihat oleh beliau keadaan detailnya Masjidil Aqsa, sehingga beliau bisa menjawab pertanyaan daripada orang Quraisy. Fa'addarahu nafidatan wa dzakaraha kullaha. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menghitung jendela demi jendela, kemudian mengkabarkan kepada mereka sesuai dengan yang beliau lihat. Hum ya'rifuna annahu salih, dan mereka tahu kalau Nabi Muhammad memang benar sesuai dengan yang mereka ketahui. Walakin ma'ana dzalika nasr. Tetapi walaupun seperti itu, sudah tahu Nabi Muhammad tidak berbohong dan benar dengan apa yang beliau kabarkan tentang Masjidil Aqsa, itu pun mereka tidak percaya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fadhahabu ila as-siddiq akbar mustahzi'in. Qalu ya ibn Abi Quhafa, ibn Abi Quhafa, adri ma qala sahibu? Qala ma qala. Kemudian mereka datang kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq ibn Abi Quhafa. Kemudian mereka ingin mengejek dan menghina Nabi Muhammad di depan Abu Bakar Siddiq. Mereka berkata, wahai Abu Bakar, tahukah kamu apa yang dikatakan oleh temanmu itu? Kemudian Sayyidina Abu Bakar, apa yang beliau katakan? Qala yaqulu annahu usriya bihi ila Baitul Maqdis fi lailatin wahidatin thumma 'ada ila Masjidil Haram. Dia mengatakan bahwasanya semalam dia telah bepergian ke Masjidil Aqsa dan kembali lagi ke Masjidil Haram di waktu satu malam. Wa huwa lam ya'rif Sayyidina Abu Bakar Siddiq bi hadhihi al-hal. Dan ketika itu Sayyidina Abu Bakar belum tahu tentang cerita itu. Faqala wallahi law qala li usiri ila Masjidil Aqsa wa uliya ila sab'i samawati la sadaqtu. Kemudian Sayyidina Abu Bakar merespon dan menjawab, seandainya dia mengatakan bahwasanya beliau telah jalan daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa di waktu malam, bahkan naik ke atas 7 langit, maka aku akan percaya terhadap apa yang beliau katakan. Lihat sesungguhnya Siddiqul Akbar radhiyallahu taala. Oleh karenanya Sayyidina Abu Bakar dinamai dan dijuluki dengan As-Siddiq Al-Akbar radhiyallahu taala. وبمثل هذه الحادثة وبمثل هذه الأيام وبمثل هذه الشهر المقصود من الذكرى كيف نجدد حبنا وعلاقتنا بحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maka maksud dan hikmah daripada kita memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad ini adalah untuk kita memperbaharui dan mengupdate kecintaan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama Siddiq Akbar radhiyallahu taala, ما هناك أحد أحب النبي صلى الله عليه وسلم وحب الصديق محمد رضي الله تعالى. Seperti halnya Sayyidina Abu Bakar Siddiq, di sana tidak ada orang yang mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti cintanya Sayyidina Abu Bakar kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An-Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu ma min ahadin ba'uthu ila al-Islam illa wa kanat lahu kabwa ay taraddud illa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala. Seperti yang disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidaklah aku mengajak seseorang untuk memeluk agama Islam kecuali mereka sedikit ragu, sedikit maju mundur, kecuali Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Beliau sama sekali tidak ragu menjawab panggilan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana fi kulli ahwalihi wa kulli hayatihi yuhibuna ummatahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang perlu kita ketahui, di setiap saat dan detiknya beliau, yang menjadi pikiran beliau adalah kita umatnya. Maratan min al-marat kana sallallahu alaihi wasallam yabki. Suatu ketika beliau menangis. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rabbul Izzati wal Jalal la yuridu bukaa habibihi wa la hazna. Allah Subhanahu wa taala tidak pernah rela melihat Nabi Muhammad menangis. Faqala Jibril, ya Jibril, wa huwa adra Rabbul Izzati wal Jalal, ya Jibril, idhhab ila habib Muhammad was'alhu ma yabzina. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memanggil Jibril dan Jibril tahu itu. Kemudian kata Allah Subhanahu wa taala, wahai Jibril, datangilah kekasihku Muhammad dan tanyakan apa yang membuat beliau menangis. Fanazala ilaihi Jibril alaihi salam wa qala ya Rasulullah, yaqulu Rabbul Izzati wal Jalal ma yakfika ma yabzina. Kemudian malaikat Jibril datang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau berkata, ya Rasulullah, Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepadamu, apa gerangan yang membuat engkau menangis? Fanazara ila as-sama' wa qala Allahumma ummati ummati. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melihat ke langit, kemudian beliau berdoa, Allahumma ya Allah,
Kemudian malaikat Jibril melaporkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Jibril, sampaikan kepada kekasihku, wahai kekasihku, sesungguhnya kita akan membuat engkau ridha pada umatmu dan tidak akan kita jadikan engkau sedih terhadap umatmu. وهكذا كان نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في كل أحواله يهمنا وذلك محبته لنا. Begitulah Nabi Muhammad SAW. Di setiap keadaan beliau selalu memikirkan kita. Itu adalah bentuk wujud daripada kecintaan beliau kepada kita sebagai umat. Walakin nahnu fi hadhihi dhikra kaifa nuraji' hubbana wa 'alaqatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh karenanya di kesempatan peringatan yang seperti ini adalah momen kita untuk bagaimana kembali melihat dan memantau bagaimana kecintaan, cara kita membalas cintanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama kana as-sahabah kiram radhiyallahu ta'ala anhum kana hubbuhum li nabiyyi sallallahu alaihi wasallam akthar hatta min amwalihim wa auladihim bal wa min anfusihim. Seperti halnya kecintaan para sahabat Nabi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kecintaan mereka melebihi daripada kecintaan pada harta, daripada kecintaan pada dunia, bahkan kepada diri mereka sendiri. مرة من المرات النبي صلى الله عليه وسلم يقول لثوبان: أين تبحث عن ثوبان؟ ثوبان أحد الصحابة الذي خدم النبي صلى الله عليه وسلم. قال: ابحثوني عن ثوبان، لماذا لا أجده؟ Suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencari sahabat yang bernama Thauban. Di saat itu beliau mengatakan, "Aina Thauban? Kenapa aku tidak mendapati Thauban?" Faja'u bi Thauban wa qad nahula jismuhu isfarra lawnuhu. فقال: ما بك يا ثوبان؟ أبيك مرض؟ أبيك وجع؟ قال: لا يا رسول الله. Kemudian Thauban datang dalam keadaan mukanya kuning, pucat. Kemudian Rasulullah SAW bertanya kepada Thauban, "Ya Thauban, ada apa denganmu? Apakah kau ada merasakan sakit atau kau sedang dalam keadaan sakit, wahai Thauban?" Qala: "Wa ma bika ya Thauban?" Qala: "Mahabbatuka ya Rasulullah." Kemudian Thauban menjawab pertanyaan Nabi Muhammad SAW, "Tidak ya Rasulullah, aku tidak sakit, akan tetapi aku berusaha cinta kepadamu." Qala: "Wa ma daru mahabbatan? Ma sya'nuhu?" Qala: "Ya Rasulullah, عندما أكون في أهلي وولدي إذا تذكرتك لا تطيق نفسي حتى آتي وأنظر إليك، وأني تذكرت موتي وموتك، وأنك إذا دخلت الجنة ستدخل في درجة الأنبياء والمرسلين، وأني إذا دخلت الجنة خشيت ألا أراك وأنا في الجنة يا رسول الله." Kemudian Rasulullah SAW bertanya, "Ada apa urusan dengan kecintaanmu kepadaku?" Kemudian Thauban mengatakan, "Ya Rasulullah, ketika aku kembali kepada keluargaku dan anak-anakku, aku mengingatmu, aku teringat kepadamu, dan aku teringat bagaimana akan terpisah antara aku denganmu dengan kematian. Kemudian aku mengingat bagaimana nanti ketika di surga, pastinya derajatmu, tempatku dan tempatmu akan sangat jauh." فبسبب حال ثوبان يقول: "يا رسول الله يا حبيبي، لا أريد الجنة بدونك، أنا لا أريد الجنة بدونك، جنة بدونك لا أريدها." Kemudian Sayyidina Thauban mengatakan kepada Rasulullah SAW, "Ya Rasulullah, aku tidak ingin masuk surga tanpamu, aku tidak ingin masuk surga kecuali denganmu, aku tidak ingin surga kecuali dengan bersamamu." Kemudian yaqul: "Khasyitu an adkhula an-nar wa alla ara, maka khasyitu alla araka wa ana fi jannah." Beliau tidak mengatakan saya takut masuk neraka, tidak, tapi beliau mengatakan saya takut masuk surga tapi tidak bisa melihatmu ya Rasulullah. فهنا سكت النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وجاء الرد من رب العزة والجلال، فإذا بجبريل يقطع السبع اقتباء وينزل إلى النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم بالرد بقوله تعالى: "ومن يطع الله ورسوله من النبيين والصديقين والشهداء
turunlah firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi, "Wa may yuti'illaha wa rasulahu fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-shalihin wa hasuna ulaika rafiqa." Barang siapa yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala dan kepada Rasulnya, maka mereka lah orang-orang yang akan bersama dengan para nabi, para orang-orang saleh. هكذا كيف نجدد ونراجع محبتنا بحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Disinilah kita akan membahas bagaimana caranya kita memperbaharui kecintaan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. لأنه لا طريق لنا ولا نجاة لنا إلا باتباعه صلى الله عليه وسلم. Karena tidak ada keselamatan dan tidak ada kesempatan untuk kita kecuali mengikuti kepada jalannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. رب العزة والجلال يقسم ويقول له يا حبيبي يا محمد وعزتي وجلالي واعتلائي على عرشي ومكاني لو جاءوني من كل طريق واستفتحوني من كل باب لما فتحت لهم حتى يأتوا قلبك يا رسول الله. Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wahai kekasihku, seandainya mereka mendatangiku melalui semua jalan dan memasuki melalui semua pintu, maka tidak akan aku bukakan untuk mereka kecuali mereka datang di belakang barisanmu, ya wahai kekasihku. Bahkan nahnu najatuna khalfa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitulah keselamatan kita ada di belakangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hal tahabbatuna kama habbati sahabat? Apakah kecintaan kita seperti kecintaan para sahabat? Nabi sahabat lama jaa fi qalbi dzalika al-hubb Nabi sallallahu alaihi wasallam wa tilka al-mutaba'ah Allah wadi'ahu fi dunya qabla al-akhirah. Para sahabat ketika mereka menjadikan kecintaan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam hati mereka, maka Allah Subhanahu wa taala meridai mereka di dunia sebelum di akhirat. Rijalan wa nisaan, laki-laki dan perempuan. مرة النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم في غزوة من الغزوات كان هناك معاذ ومعوذ وهما صغيرين في غزوة بدر. قال الأول لأحد الصحابة يا عمه أين أبا جهل؟ قال إيه صغير. قال وما تريد من أبي جهل يا بني؟ قال يا عمه سمعت أنه يسب رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم والله لو رأيته لا يفارق سوادي سوادا. فقال الآخر يا عمه أين أبا جهل؟ قال وما تريد من أبي جهل يا بني؟ قال يا عمه سمعت أنه يسب حبيبي وقدوتي وقرة عيني والله لو رأيته لا يفارق سوادي سوادا. Diceritakan di suatu peperangan dari peperangan yaitu perang Badar, ada dua anak muda, anak kecil yang bernama Mu'adz dan Mu'awwad. Dua anak ini ikut dalam perang Badar. Kemudian dia bertanya kepada ayahnya. Dia mengatakan, wahai ayahku, kemana? Mana yang bernama Abu Jahal? Kemudian ayahnya mengatakan, apa urusanmu dengan Abu Jahal? Aku telah mendengar, kata Mu'adz, aku telah mendengar bahwasanya Abu Jahal telah mencela kekasihku Nabi Muhammad SAW. Maka aku ingin membalas dendam kepada dia. Kemudian yang lain yang bernama Mu'awwad pun bertanya kepada ayahnya, wahai ayahku, mana yang bernama Abu Jahal? Kemudian ayahnya mengatakan, apa urusanmu dengan Abu Jahal? Maka dia mengatakan, aku telah mendengar bahwasanya dia telah menyakiti kekasih hatiku, yaitu Nabi Muhammad SAW. Maka aku ingin membalas dendam kepada dia. Falamma ra'a Abu Jahal qala baka sahibuhuma qala fantalaqa ilayhi kasaqain الطائر المفترس فأجهز أبا جهل في الأرض وقتله وهما صغيرين. Kemudian ketika dalam peperangan dan mereka ditunjukkan kepada Abu Jahal, mereka bersemangat seakan-akan seperti loncatan singa untuk menyerang Abu Jahal, dan dengan kekuatan daripada dua anak muda ini, maka Abu Jahal terjatuh di atas tanah dan membunuhnya. Padahal dua pemuda ini masih belia, masih kecil. إذا ما الدافع المحبة التي تعلمها من أمهما عفراء رضي الله تعالى عنها. Itulah kecintaan yang mereka dapati, yang mereka dapatkan daripada ibu mereka yang bernama Afra radhiyallahu anha.
Kemudian Mu'ad bin Mu'awwad mati syahid di peperangan itu. Faraja Nabi sallallahu alaihi wasallam min al-ghazwah wa arada an yuwasi Afra wa yutabna qalbaha. Kemudian Rasulullah pulang daripada peperangan itu mendatangi ibu daripada dua pemuda itu untuk menenangkan dan memberikan kesabaran kepada mereka. Faja'a ilaiha mubasharatan bada'a biha wa huwa wasala min as-safar min al-ma'rakah ala alayhi athar as-safar bada'a bi Afra. Pertama kali beliau kembali dari peperangan itu, yang pertama kali dijumpai dan ditemui oleh Rasulullah adalah ibu daripada dua pemuda itu, Sayyidatina Afra radhiyallahu anha. Faqalaha ya Afra faltasbiri wal tahtasibi fa inna waladayki fil jannah. Kemudian Rasulullah mengatakan kepada Sayyidatina Afra, wahai Afra, bersabarlah, memintalah pahala dari Allah Subhanahu wa taala, karena sesungguhnya dua anakmu sekarang ada di surga. فنظرت إليه عفراء رضي الله تعالى عنها. رسول الله يخبرها أن ولديها قد استشهدا فلكي كبدها. نظرت إليه وقالت له يا رسول الله والله لأثر الغبار على وجهي أشد وأوطأ على قلبي من قتل ولدي هذه. Kemudian Sayyidina Afra yang waktu itu sedih dengan kehilangannya dua putra, dua anak beliau, ketika melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau berkata, ya Rasulullah, debu yang mengotori wajahmu itu lebih menjadikan aku sedih daripada mendengar kabar tentang kematian kedua putraku. Hakadha kana hubbus sahabah rijalan wa nisaan wa atfalan li habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beginilah kecintaan para sahabat yang kecil, yang muda, yang perempuan, yang laki-laki, besarnya kecintaan mereka kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Li'annahum ra'aw minhu min al-akhlaq ma la yattasif bihi ahad min al-bashar. Karena mereka para sahabat telah melihat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhlak-akhlak budi pekerti yang tidak pernah mereka dapati di orang lain. Maratan Aisyah radhiyallahu taala anha taqulu ya Rasulullah, man ahabbu nisa'ika ilayk? Suatu ketika Sayyidatina Aisyah pernah bertanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, siapa di antara istri-istrimu yang paling kau cintai? Faqala anti. Kemudian Rasulullah mengatakan, engkau wahai Aisyah. Faqala la ya Rasulullah, uridu hadhihi syahada ala nisa'ika kullun. Tidak ya Rasulullah, aku ingin jawaban itu kau sampaikan di depan semua istri-istrimu. Faqala marhaban. Kemudian Nabi Muhammad mengatakan, oke, akan saya sampaikan di depan yang lain. Fa'ataha habatan min at-tamr. Faqala la tukhbiri ahad annani 'alaytuki tamra. Kemudian Rasulullah SAW mengatakan kepada Sayyidatina Aisyah, ini aku berikan engkau satu kurma, akan tetapi jangan engkau sampaikan kepada yang lain kalau aku memberikan engkau satu kurma. Thumma dhahaba bilayl ila nisa'ihi kullahunna ila nisa'i kullihinna yaqifu ala kulli wahidatin minhunna wa ya'tihi kullu wahidatin tamra wa yaqulu la tukhbiri ahadan annani 'alaytuki tamra. Dan di malam itu Rasulullah SAW mendatangi semua istri-istrinya, dan setiap istri-istrinya juga beliau berikan kurma masing-masing satu. Dan beliau mengatakan kepada istri-istrinya, jangan engkau kasih tahu siapapun kalau aku memberikan engkau satu kurma. Faja'a beliau tsani Aisyah tam'a nisa turidu syahada ala nisa'i. Qalat ya Rasulullah, ma ahabbu nisa'ika ilayk? Qala sahibatul tamra. Kemudian di malam kedua Rasulullah SAW berkumpul dengan istri-istri beliau. Di situ momennya adalah Sayyidatina Aisyah ingin kesaksian dari Rasulullah bahwasanya istri yang paling dicintai adalah Sayyidatina Aisyah. Kemudian Sayyidatina Aisyah bertanya di depan para istri Nabi Muhammad, ya Rasulullah, siapa istri yang paling kau cintai? Maka Nabi Muhammad SAW mengatakan, istri yang paling aku cintai adalah yang aku beri kurma. فكل واحدة من عائشة تظن أنها أحب نسائه وكل واحدة منها تظن أنها أحب نسائه. Maka di sanalah para istri-istri Nabi Muhammad SAW terpesona dan merasa bahwasanya mereka adalah yang paling dicintai oleh Nabi Muhammad SAW, karena setiap orang mendapatkan kurma masing-masing. Bahakalah kan akhlakul sallallahu alaihi wasallam. Dan beginilah akhlaknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu subhanahu wa ta'ala ala khuluqin 'azim. Allah Subhanahu wa ta'ala mensifati beliau
berdoa, Allahumma firli Aisyah ma taqaddamat wa ma akharat wa ma a'lat wa ma asrat. Ya Allah, ampunilah untuk Aisyah apa yang telah lalu daripada kesalahannya, apa yang akan datang daripada kesalahannya, apa yang dia tampakkan daripada kesalahannya, dan apa yang tidak dia tampakkan dari kesalahannya. فقال لها يا عائشة أفرحت بهذا الدعاء؟ فقال كيف لا أفرح به وهو دعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kemudian Rasulullah bertanya kepada Sayyidatina Aisyah, wahai Aisyah, engkau bahagia dengan doa itu? Kemudian Sayyidatina Aisyah menjawab, bagaimana tidak bahagia aku dengan doa itu, sedangkan doa itu datang dari engkau wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فقال لها يا عائشة والذي بعثني بالحق نبيا إنه لدعاء لأمتي في كل صلاة. Wahai Aisyah, demi zat yang telah mengutusku sebagai seorang nabi, sesungguhnya doa itu adalah doaku untuk umatku setiap saat saya salat. Ya ikhwani wa akhwati fillah, al-maqsud كيف نراجع حسابنا قلوبنا تبني متعلقة بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Wahai saudara-saudaraku, maka di sini kita perlu melihat bagaimana hubungan kita, perlu kita mengintrospeksi diri, mengevaluasi diri, bagaimana kekuatan alam hubungan kita, kecintaan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ulama yaqulun asbabul mahabbah min asbabil mahabbah al-jamal. Min asbabil mahabbah al-jamal wal kamal wal jalal. الجلال عظمة، الكمال شيء، الجمال واضح. وما هناك أحد أكمل من محمد، ولا هناك أعظم من محمد، ولا هناك أحد من الخلق أجمل من محمد صلى الله عليه وسلم. Karena kata para ulama, di antara faktor dan sebab seseorang mencintai orang lain, yang pertama adalah keindahan, yang kedua adalah kesempurnaan, dan yang ketiga adalah keagungan. Maka di dunia ini tidak ada seorang pun yang lebih sempurna, lebih indah dan lebih agung daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وكل هذه الصفات اجتمعت في نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وقالوا إن كان الله أعطى يوسف عليه السلام شطر الجمال نصف الجمال فقد أعطى محمد الجمال كله. Dan semua sifat-sifat yang kita sebutkan tadi ada pada diri Nabi Muhammad SAW. Seandainya Sayyidina Yusuf yang telah kita dengar, beliau telah mendapatkan setengah keindahan yang ada di dunia, maka ketahuilah bahwasanya seluruh keindahan dimiliki oleh Nabi Muhammad SAW. As-sahabat radhiyallahu ta'ala anhum lamma 'arafu qadrahu wa 'arafu makanatahu habbuhu wa bi mahabbatihi fazu wa farihu fid dunya wal akhirah. Ketika para sahabat mengetahui tentang Nabi Muhammad SAW, sifat-sifatnya dan kemuliaannya, kemudian mereka mencintai Nabi Muhammad SAW, maka mereka bahagia dan beruntung di dunia dan di akhirat. ولذلك عندما النبي محمد صلى الله عليه وسلم فارق الحياة لا سدرة إلى لقاء ربه وذهبت روحه الطاهرة النقية إلى ربها جل جلاله، الصحابة ما تحملوا. Oleh karenanya ketika Rasulullah SAW wafat, meninggal dunia, berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala, para sahabat tidak mampu dengan apa yang terjadi pada Nabi Muhammad dan perpisahan yang terjadi antara mereka dengan Nabi Muhammad SAW. Ali radhiyallahu anhu jadda ala rukbatayhi, wa ahad as-sahabah qala ya Rabb, innani 'aynayni kuntu anzuru biha ila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabb, hadhihi al-'aynayn la astati' an ara biha Sayyidina Ali ketika mendengar kabar wafatnya Nabi Muhammad SAW, beliau terduduk di atas kedua lututnya dan tidak pernah berdiri. Dan di antara para sahabat ada yang berkata, Ya Allah, Ya Rabb, aku mempunyai dua mata yang telah memandang kepada Nabi Muhammad SAW. Sekarang beliau Nabi Muhammad telah tiada, siapa lagi yang akan kupandang? Maka ambillah kedua mataku. Maka di saat itu pula lah kedua matanya menjadi buta. Oleh نحن كيف حالنا الآن في زماننا؟ حالنا الآن وحال أولادنا هل ربيناهم على هذه المحبة؟ أنشأنا هذه المحبة في البيوت أم حالنا يقال إلا من رحم الله سبحانه وتعالى؟ Kalau begitu bagaimana keadaan kita di zaman ini? Bagaimana apa yang kita lakukan kepada anak-anak kita? Apakah kita telah mendidik mereka dengan kecintaan ini kepada Nabi Muhammad SAW, atau kita lalai untuk mendidik dan menanamkan kecintaan itu dalam hati anak-anak kita? الآن أولادنا
illa man rahimahullah, mungkin tajidu yahfaz ism al-la'ib al-fulani wa huwa rubbama ghayr muslim wa yahfaz rubbama raqam al-fidila wa raqam al-suwar wa kull shay ta'ala bihi wal fulani al-fulani limadha li'anna qulub awladina ta'allaqat bihi walakin naqul kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam kami tukur kami ingat menurut asyara bashar jannah kemana. Yang kita lihat bagaimana keadaan anak-anak kita pada zaman sekarang. Mungkin di antara mereka ada yang cinta, kemudian ngefans kepada salah seorang pemain bola, bahkan dia menghafal jenis bajunya, nomor bajunya dan lain sebagainya. Semua hal yang berkaitan dengan pemain bola tersebut dia ketahui. Atau cinta, ngefans kepada seorang artis daripada artis yang lain, maka dia akan tahu semua tentang orang yang dia cintai. Akan tetapi ketika kita tanya mereka, siapa anaknya Nabi Muhammad SAW? Ada berapa mereka? Yang laki-laki ada berapa? Yang perempuan ada berapa? Mereka tidak tahu sama sekali. Baik, ikhwani, najatuna bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai saudaraku, sekali lagi beliau mengingatkan keselamatan kita adalah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa mahabbatuhu fi qulubina min haqqihi alaina. Dan kecintaan kita di dalam hati kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah haknya Nabi Muhammad yang menjadi suatu kewajiban untuk kita semua. Illallahum lama arafallah asma. Karena kita kalau bukan karena Nabi Muhammad, kita sama sekali tidak akan pernah mengenal siapa Allah Subhanahu wa taala. Bahwa tabi'una ila rabbina subhanahu wa ta'ala. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah yang menunjukkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kaifa nu'allimu qulubana bihi sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana kita mengaitkan hati kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lihat as-sahabah radhiyallahu ta'ala anhum min hubbihi lah wa adabihi ma'a fi dunya wa huwa hayy wa huwa malak wa huwa ahya wa huwa amwat. Maratan Bilal radhiyallahu ta'ala anhu ba'da wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam ma tahmil خرج إلى الشام وهناك في الشام مكث أيام ثم رأى في منامه حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم وهو يقول له يا بلال ما هذا الجفاء يا بلال لمن يقتلنا ألا تزورنا يا بلال. Dan itulah kecintaan para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada beliau. Bagaimana adab beliau, bagaimana perilaku beliau di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam keadaan beliau hidup dan dalam keadaan beliau meninggal. Ketika beliau hidup dan ketika beliau sudah meninggal. Diceritakan bahwasanya Sayyidina Bilal radhiyallahu anhu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, beliau tidak mampu tinggal di kota Madinah karena seluruh Madinah akan mengingatkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga beliau keluar ke daerah Syam. Sesampainya di Syam, beliau tinggal di sana beberapa tahun. Suatu malam beliau bermimpi berjumpa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad berkata kepada Bilal, "Wahai Bilal, apa ini? Kenapa engkau tidak pernah menemuiku, wahai Bilal?" فقام من نومه وشد رحله ثم ذهب إلى المدينة لزيارة قبر النبي صلى الله عليه وسلم. Maka setelah mimpi itu Sayyidina Bilal keesokan harinya mempersiapkan tunggangannya, kendaraannya untuk kembali menjumpai dan menziarahi Nabi Muhammad di kota Madinah. Maka talabahu Abu Bakar Siddiq an yu'adzina lahum kama kana yu'adzinu li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faraba. Sesampainya di kota Madinah, beliau berjumpa dengan Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Abu Bakar meminta Sayyidina Bilal untuk beradzan seperti halnya beliau beradzan di masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan tetapi Sayyidina Bilal menolaknya. Umar faraba. Kemudian Sayyidina Umar meminta pula, Sayyidina Bilal menolaknya. Faja'a ilayhi Hasan bin Husain radhiyallahu ta'ala anhuma. Faja'a ilayhi fa akhadahuma wa aq'adahuma fi hijrihi على فخذه فنظر إليه وقال له يا بلال ألا تؤذن لنا كما كنت تؤذن لجدنا. Kemudian datang dua cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Hasan dan Husain. Dua cucu Rasulullah yang masih sangat kecil. Kemudian dua cucu tersebut Hasan dan Husain duduk di paha Sayyidina Bilal, yang satu di kanan dan yang satu di kiri. Kemudian Sayyidina Hasan dan Husain berkata kepada Bilal dan melihatnya, wahai Bilal, maukah engkau beradab untuk kita seperti halnya engkau beradab untuk kakek kita? فقال لهما أما إنه قد طلب ذلك من هو أكبر منكم أبو بكر وعمر فرفضتهما أما أنتما إن رفضتكما فماذا أقول لجدكما.
alaihi wasallam. Kemudian Sayyidina Bilal naik ke tempat yang tinggi di mana beliau biasanya naik ke situ untuk mengumandangkan azan. Ketika beliau naik dan mengumandangkan azan, Allahu Akbar, penduduk Madinah menjadi gemuruh. Karena apa? Karena suara ini mengingatkan kepada waktu kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Falamma qala asyhadu an la ilaha illallah kharaju ar-rijal ila asy-syari'. Kullu minhum yaqul abu'itha Rasulullah. Ketika Sayyidina Bilal mengatakan asyhadu an la ilaha illallah, semua orang dari rumahnya masing-masing keluar, ada laki-laki yang perempuan. Mereka bertanya-tanya, apakah Rasulullah hidup kembali? Apakah Rasulullah diutus kembali? فلما قال أشهد أن محمد رسول الله خرجت العذراء من خدورهم، النساء التي من خدور خرجت من غير شعور يذكرون بمن؟ لحبيبه محمد صلى الله عليه وسلم. Sampai-sampai dari saking bahagianya penduduk Madinah, para gadis-gadis yang tidak pernah keluar dari rumahnya kecuali saat keadaan darurat, mereka tanpa sadar keluar daripada kamar-kamar mereka. Karena apa? Karena saking cintanya mereka dan rindunya mereka kepada Nabi Muhammad. Lama qala asyhadu anna Muhammad Rasulullah al-akhirah khalaqathu al-'adra wa baka radhiyallahu ta'ala. Kemudian ketika Sayyidina Bilal sampai kepada asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, beliau tertegun dan terdiam dan tidak mampu melanjutkan serta menangis. Fadajjatil Madinah kulluha bil-buka. Kemudian kota Madinah dan penduduknya mereka gemuruh dengan tangisan. Faqalu fama shahidatil Madinatu yawman ashaddu 'alaihim ba'da wafati Rasulillah kayawmi qala Bilal asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Maka tidaklah kota Madinah dan penduduknya mendapat suatu keadaan yang sangat menyedihkan setelah meninggalnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sama seperti ketika Bilal mengumandangkan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya ikhwani wa akhwati, al-maqsud min hadha al-kalam kayfa nahnu nuraji' hisabatana khususan fi mithli hadhihi al-mawasim musim al-rajab qaraba 'alaina Ramadan, kayfa nuhayyi anfusana wa islah qulubina qabla at-tahayyul li hadhihi al-musim al-khairat. Maka yang menjadi tugas kita di momen-momen seperti ini adalah untuk mengintrospeksi diri kita dan mengevaluasi diri kita. Bagaimana kita menyiapkan diri kita sebentar lagi akan datang Ramadan? Bagaimana caranya kita menjadikan diri kita siap untuk menyongsong bulan Ramadan tersebut? Karena qadimun 'alaina syahrul Rasulillah wa syahrul Sya'ban. Karena sebentar lagi akan datang bulannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu bulan Sya'ban. Qala syahrul Sya'ban syahri wa syahrul Ramadan syahrullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Sya'ban adalah bulanku dan bulan Ramadan adalah bulannya Allah dan Rajab syahrullah wa Sya'ban syahrul Rasulillah wa Ramadan syahrul Quran. Rasulullah mengatakan Rajab syahrullah, Sya'ban adalah bulanku dan Ramadan adalah syahrul Quran, bulannya Al-Quran. Alladhi 'indahu yawm farah مثلا كيف يهيئ نفسه يسطل البيت ويسلم؟ لماذا؟ قادم عليه فرح ويوم سرور، ونحن هكذا قادم علينا ايام سرور. شهر رسول الله، لماذا سمي شهر رسول الله؟ لان الله انزل فيه تكريمه ان الله وملائكته يصلون على النبي. Beliau memberikan perumpamaan, seandainya kita mendapatkan kabar gembira atau akan datang suatu kabar gembira kepada kita, maka kita akan mempersiapkan semuanya, rumah, baju dan semuanya. Karena apa? Karena kita akan mendapatkan kebahagiaan. Sama seperti halnya bulan Sya'ban, bulan kecintaannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa dikatakan Sya'ban sebagai bulannya Rasulullah? Karena di bulan Sya'ban Allah Subhanahu wa taala menurunkan firman-Nya, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima." Baik ikhwani, idza nahnu fi mithli hadhihi al-mawasim la budda an nusliha min 'alaqatina biha. Maka wahai saudara-saudaraku, di momen-momen seperti ini tugas kita adalah bagaimana caranya kita memperbaiki hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Narji' ila Allah, kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena hadha ayyam al-musim wa sahibul mawasim la yanamu illa qalilan. Sahibul zira'a, musim zira'a la yanamu illa qalilan. Limadha? Li'annahu musim. Fahakadha min al-mawasim allati ja'ala Allah li hadhihi al-ummah Rajab, al-Asr wa Sya'ban wa Ramadan. Karena ini adalah momennya untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Sama seperti halnya kita ketika musim panen, musim bercocok tanam, maka kita tidak akan pernah tidur atau santai-santai meninggalkan
إن لم نرجع إلى الله ونراجع حساباتنا في مثل هذه المواسم فمتى إذا؟ متى نبدأ؟ Karena kalau tidak sekarang kita mengevaluasi diri kita, mengintrospeksi diri kita untuk mendekatkan diri kepada Allah, terus kapan lagi? فهذه الأيام أولا كيف نصلح قلوبنا؟ لأنها محل نظر الحق جل جلاله. إن الله لا ينظر إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Kalau kita tidak memperbaiki diri kita, kemudian menjadikan diri kita sebaik mungkin, maka sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala hanya di dalam suatu hadis katakan innallaha la yanzuru ila suwarikum wa la ila hisabikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah Subhanahu wa taala tidak melihat kepada apa yang tampak daripada badan kalian, tubuh kalian, akan tetapi Allah Subhanahu wa taala melihat apa yang ada dalam hati dan amalan-amalan kalian. Lianna hada awal min al-adab ma'a Allah wa min al-adab ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Karena ini pertama adalah termasuk adab kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan adab kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi as-sahabah radhiyallahu taala anhum kanu la yahummuhum ad-dunya. Ad-dunya mazra'a lil-akhirah faqat. Para sahabat mereka tidak tersibukkan dan tidak tersibukkan dengan dunia. Kenapa? Karena bagi mereka dunia adalah tempat untuk ladang dipersiapkan untuk nanti di akhirat. Karena Utsman bin Affan radhiyallahu taala anhu yaqra'u al-Qur'an kamilan fi rak'atin witr wa yaqulu ma'a dhalika law tahrat qulubuna ma sami'na bi kalam Allah. Sayyidina Utsman bin Affan beliau membaca Al-Qur'an juz 1 sampai juz 30 dalam satu rakaat witr. Kendati demikian beliau tetap mengatakan seandainya hati kita bersih maka kita tidak akan pernah puas dari membaca Al-Quran. Wa nahnu kaifa haluna ma'a al-Quran, kaifa haluna ma'a as-salawat ala Rasulillah, kaifa haluna ma'a as-salawat, kaifa haluna ma'a al-dhikr, haluna ba'id illa wa rahmatullah ta'ala. Sedangkan kita bagaimana keadaan kita dengan Al-Quran, bagaimana keadaan kita dengan salawat, bagaimana keadaan kita dengan zikir, itulah keadaan kita yang sangat jauh dari itu semua. نحن أصبحنا الآن بعيدين عن الله حتى ونحن في أقرب ما نكون إلى الله ونحن في السجود ولكن نخبر ماذا نصنع بعد الصلاة هذا من بعدنا عن الله تعالى. Sedangkan kita bahkan di tempat dan keadaan yang kita paling dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, nyatanya kita jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita sujud, kita berpikir pada hal yang lain, pada dunia dan sebagainya. Ini tanda bahwasanya kita jauh dari Allah Subhanahu wa taala. نريد أن نلحق بالنبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم لا بد أن نمشي على النهج الذي مشروع عليه الصحابة. Kalau kita ingin ikut bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di belakang Rasulullah, maka menjadi suatu keharusan kita harus berjalan sesuai dengan manhaj para sahabat. As-sahabat kana nahjuhum al-adab ma'a Allah wa ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jalannya para sahabat adalah beradab kepada Allah dan beradab kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lihat يذكر أن أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه من القصص المروية عنه في الأدب مع رسول الله وهو حي بل وهو ميت. ورد يقول الرازي في تفسير مفاتيح الغيب يقول هذه القصة أن عمر رضي الله تعالى عنه قال مرة من المرات لعلي رضي الله عنه يا أبا حسن أريد منك إذا أن تغسلني باليدين التي غسلت بهما رسول الله صلى الله عليه وسلم. Adabnya para sahabat kepada Rasulullah tidak terbatas ketika beliau hidup, bahkan setelah beliau meninggal. Diceritakan di dalam Ar-Raj dan kitab Mafatih al-Ghaib, beliau menceritakan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu berkata kepada Sayyidina Ali, wahai Abu Hasan, apabila aku meninggal, tolong kau mandikan aku dengan tangan yang kau gunakan untuk memandikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma idza hamaltumuni ala ahdhath al-rijal iktubi al-bayt al-madkhul fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-hujrah syarifah. Kemudian ketika mereka menggotong jenazahku, maka bawalah aku ke tempat, ke kamar di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikebumikan. Huwa yuridu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa huwa kama kana hayyan yuridu an yakuna qariban minhu wa huwa mayyit. Begitulah Sayyidina Abu Bakar, seperti halnya beliau dekat dengan Rasulullah ketika beliau hidup,
فإن أذن لكم فادخلوني عنده وإلا فادخلوني في مقابر المسلمين. Kemudian Sayyidina Abu Bakar mengatakan, apabila saya sudah di depannya kamar Rasulullah SAW yang diberikan di sana, maka sampaikanlah, hendaknya ada yang menyerukan bahwasanya sekarang wahai Rasulullah, Abu Bakar datang meminta izin untuk dimakamkan di sebelah. Apabila beliau mengizinkan, maka makamkanlah aku di sana. Apabila tidak diizinkan, maka makamkanlah aku di kuburan beliau. ففعل علي رضي الله تعالى عنه لما دفن غسله علي بيديه، ثم لما حملوه على أكتاف الرجال جاءوا إلى الحجرة الشريفة وقال قائل يا رسول الله هذا أبو بكر يستأذن، هذا أبو بكر يستأذن. قال فسمع نادي سمع نادي ينادي أدخلوا فقد اشتاق الحبيب إلى حبيبه. Dan itu terjadi ketika Sayyidina Abu Bakar meninggal, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu memandikan beliau sesuai wasiatnya. Beliau memandikan dengan tangan di mana beliau telah memandikan Nabi Muhammad dengan tangan ini. Kemudian setelah Sayyidina Abu Bakar jenazah beliau dibawa di atas kuda oleh para sahabat sampai di depan kamar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah seorang yang menyerukan, ya Rasulullah. Sayyidina Abu Bakar meminta izin untuk masuk. Maka kemudian mereka semua mendengar jawaban, adkhiluh, masukkanlah jenazahnya Abu Bakar. Sungguh seorang kekasih amat sangat rindu untuk bertemu dengan kekasih. Kaifa namshi ala nahwi haula ar-rijal? Hada hum qudwatuna wa uswatuna ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allah ja'ala imanahum mithalan hidayah lana. Fa in amantu bihi faqad ihtadaw. Wahai saudara-saudaraku, bagaimana kita berjalan di jalannya para sahabat? Karena melalui mereka lah kita bisa mengenal Nabi Muhammad dan mengikuti ajaran-ajarannya. Bahkan keimanan kita juga diikutkan kepada keimanan mereka. Fa'in amanu bimithli ma amantu bihi faqad ihtadaw. Apabila mereka beriman seperti imannya kalian para sahabat, maka mereka telah mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. أن نلحق برسول الله صلى الله عليه وسلم لا بد نمشي نفس الطريق. Kalau kita ingin bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, harus jalan dengan jalan yang sama. Alladhi yurid ila Jakarta, la ila Jakarta. Alladhi yurid ila Jakarta, la bud yamshi tariq أو يأخذ طريق المعاكس. لو أخذ طريق المعاكس لو ركب أسرع مواساة الطيارة لا يمكن يستهدف. لماذا؟ لأنه لا يمشي على طريق سهل. Sebagai apabila seseorang ingin pergi ke Jakarta, maka inilah jalannya. Kalau seandainya dia mengambil jalan yang berbeda, yang bertentangan, maka walaupun sejauh apapun atau secanggih apapun kendaraannya, itu tidak akan menyampaikan dia kepada Jakarta. Hakadha nahnu nurid an nalhaq bi habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi mithli hadhihi al-yawm wa hadhihi al-dhikra, innama ju'ilat litujaddida al-himma 'indana wa liduraj hisabatana نحن نلحق برسولنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Begitulah keadaan kita, bagaimana caranya kita ikut kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka pada momen-momen seperti ini kita harus mengevaluasi diri, mengintrospeksi diri, bagaimana kita memperbaiki diri untuk bisa ikut di jalannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم ينتظرنا على الحوض، ولكن نسأل الله أن لا نكون ممن يجرونهم من على الحوض. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menunggu kita di Telaga Kautsar. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga kita termasuk orang-orang yang bisa sampai ke Telaga Kautsar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ana faradukum 'ala al-hawd." Qala fa'utani unas min ummati yajrunahum min 'ala al-hawd. Fa'unadi haula ummati rijalun 'abduhum min ummati walakinnahum ghayyaru wa badalu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menunggu kita di Telaga Kautsar. Datang dari tempat Rasulullah berombong-rombong. Kemudian ada beberapa rombongan yang ditarik secara paksa menggunakan rantai-rantai agar mereka datang ke haudnya Rasulullah, ke telaganya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dikatakan mereka adalah umatku. Kemudian ada seorang yang menyebutkan dia, mereka adalah umatku, akan tetapi mereka mengganti ajaranmu dan tidak ikut pada jalan. Fayaqulu sallallahu alaihi wasallam, bu'dan suhqan liman ghayyara wa badala.
Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, qad istama'na al-kalimat al-ghaibah asy-syafiyah allati qad alqaha Syekh Ja'far bin Muhammad Tumain setelah an takuna hadhihi al-muhadarah nafi'atan wa mufidatan lana wa sababan ziyadati imanina wa mahabbatina ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, telah kita dengarkan ceramah agama yang telah disampaikan oleh Syekh Ja'far bin Muhammad Tumain. Semoga apa yang telah beliau sampaikan bermanfaat bagi kita. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, acara selanjutnya al-iftitah bi doa alladhi sayatakarramu bi qiraatihi al-fadilah al-mubajjal al-Syekh Ja'far bin Muhammad Tumain, fa'alaihi falyatafaddal. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad bin Abdillah as-sadiqil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya awwal al-awwalin, ya akhir al-akhirin, ya rahim ad-du'afa'i wal masakin, irhamna warham ضعفنا واجبر كسرنا وتمم تقصيرنا برحمتك يا أرحم الراحمين. إلهنا وسيدنا أجسادنا على حبنا بك لا تقوى، أجسادنا على حبنا بك لا تقوى، فارحمنا وارحم ضعفنا، ارحمنا وارحم ضعفنا واغفر كسرنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تحرمنا شفاعة حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا تحرمنا الشربة الهنية من يده صلى الله عليه وسلم. اللهم لا تجعلنا
Hadirin dan hadirat berbahagia, dengan selesainya pembacaan doa tadi, maka selesai pula acara kita pada pagi hari ini. Dan kami selaku pemandu acara mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila terdapat dari tingkah laku kami dan perkataan